O'n i wedi bwriadu mynd â chi out and about am golygfa neis, ond mae'n bwrw ac yn afiach allan, felly dwi'n car. Ond ylwch ar y lesh car yma. Mae'n so pretty. Adnodau blwyddyn newydd. Pawb yn enw? Neb yn cadw nhw, really. Ond dwi'n teimlo'n obliged pob blwyddyn i wneud hyn. A'n blwyddyn yma fi ydy gwario llai o bres ar ddillad. Esgus perffaith i shop yn y sales, if you ask me. Haha! Mae yna llwyth o sales allan na, fel y Next. Mae gen nhw clearance efo up to 50% off. A mae quality dillad Next yn really da, so chi'n guaranteed i gael items really gwych. O, lle mae hwn yn mynd? Oh my... Ac yn Zara, mae'r pethau yn Zara yn actually gallu bod yn reit ddrud. Ond mae yna huge sales. A tymor dwytha oedd casgod nhw yn really... Mae lliwio cyfoethog a just textures really lush. Felly, amser i chi cael yr eitem yma, really ddrud am pris llai. ASOS. Fave online shopping place fe. Up to 70% off yn y final reductions, felly peidiwch am methu allan ar hwn. Felly dyna fo, happy sale shopping. Gyfeillion. A newch chi tro nesaf. Tara.